Romte bung 6-na. Romte bung 6-na châng 10 ah kipat in 24 tiang sim le hen ka nuam a. Bible chawite'n phetdok hitin uh, vak sim khawm le hen ka nuam a. Romte bung 6-na châng 10 ah kipat in 24 a ging in vak sim khawm hitiu. Pêk 229-na nuai ahi. Romte bung 6 châng 10 ah kipat in 24 sim hitiu le. A thina chu gitlo ziak ah khatvei thina ahi'n, a hinna chu Pathian lam ah hing ahi. Zia gual ma chun nanghaw le gitlo lam thu ah chun a thisa'n kingai un. Chuleh, i Lalpau Jesu Khrista jal ah chun Pathian lam ah hing in kingai un. Ziaziakchun, la taksau nopnate thu ah um dingin, la taksau thi thei ah chun gitlona vaihawm ta ki hen. Chuleh, la taksa bâkteu hile gitlo lam ah diklona matchâk dingin pia phal kiu inla, thina kipat hing kit gual in Pathian lam ah dikna matchâk dingin pia phal zaw tau in. Gitlona chun la chung un thu nei talo ding ahi ngal in, dan vaihawmna nuai ah um la hi ta pua a, hepina nuai ah um la hi zaw tau hi. Bible châng sim thâknau chu i thiam thei in pan chan ding chu malei sawmpiak ta inla. Kum bul ahi, thil tampi i la ngaitua kha lo mai thei. Ahiloleh, khawvel thuthang lian zawte, ahiloleh khawvel lian zawte haw i la ngaitua phalo ahi kha mai thei a. I et ahileh, kum bul hi ziang leh le hun nunung ahi dan hettheina ding tampi tak mai a um a. Mi khenkhat ngaidan ah chun, kum bul ah chu zia haw chu vak gen chule nop lo, kilawm lo le hi mai thei hile le, thil um ahi ziakin vak gen zom ing ka tin. Israel gam ah, Israel gam ah Palestinete chênna khu neucha chu ahi ta hile le, Israelte'n kei uh gam ahi, nang uh chênna ding ahi puai ti gen in, Palestinete umna chu a suse zung zung mai u. Gâlpi chu vak pawt ziang thei ding dinmun in a um a. Israel gam ah Palestinete umna, Palestine mite umna chênna gam mun ti ti, a chênna mun uh, Israel gam ah chênna mun uh suksiat ah um thu chu mi khat in comment a piakna chun, Manipur lam ah kipat ah Israel ah lût mi a tam ta, zia gual ah hung um ahi, a ti. Ei lam mite chu zia gual chu bawl thanuam deu ki di aw ti dingin a um a. A bang chu hitaleh ken ka gen nuam pen, i zil lai ding ua ka doi ma ma ziang chu, hun nunung ah ding ma ma chu i hi ziang tau ti chu mu thei leh het thei dingin um ahi ti chu i hetsa hile le a vêl in hedok thak kit hitin, dan ah khan hun hong pauchapna khan neitu khan a gen zo ta. Zia gual tawhbang hun nunung ah um i hi zing lai ah, tu zingkal ah Pathian âng ah i thilpiakteu haw, tu zingkal ah Pathian bia ding ah i hung taikhawm danteu haw ka ngaitua ahileh, mi vangpha i hina lawm lawm e ti ka ngaituana'n a hung um ahi. Tunin etsakna dingin sum leh pai, a diakin, sum leh pai tin le, sum maichâmte ahiloleh eima'n i kiphalna dan dan i thawte haw sâng ah chun sawm ah pakhat i ti tak leh neu khat chu ziate haw sâng ah chun amount kha hung tam zaw deu a. Tu zingkal tiang ah sawm ah pakhat vak pe theite haw bang chu ka ngaitua a. Tunin, tu hun ma hin khawvel tawp ding hile le, tuni a thilpiak daw uh, Pathian â ding ah Pathian in kei â ahi ei piau na ti a piak pen kha, Pathian âng ah mang lo ah tepte tak ah um ding. In ah chun bangzat koi ziang leng le zia pen kha van gam ah chu i lawman ding um pua'n tin. Ahinla Pathian in, Pathian â ding ah i piak daw tiang tiang kha Pathian in kipakman ei pe nalai ding ahi ti haw vel ka vak ngaitua ahileh, mi vangpha i hi nau ve ti hi ka ngaituana'n a um a. Vangpha ma ma zing i hi ua. Hun nunung lam hi ziang le Pathian â dingin pang hitiu ti bep hilo in, hun nunung lam ahi tâk ziakin theitawp sua in pang hitiu ti ka hung chial nopna ahi. Kisik lo ding i hiu ahi. Mi hausa ma ma ziang khat chun crore bangzat hem nei hen lang, a crore a sim chu a in in koi hen lang, biakin ah chun lakh 1 thaw taleh, Khristian piangthak dik tak ahi ahi chun, vangam a tun tak leh in ah a crore a sim pen kha, a koi pen kha bangma um zia um pua'n tin, lakh 1 bep Pathian â ding ah piak khat value nei ding ahi. A thupi dan chu maw, Pathian â ding ah nasep a thupi dan, Pathian â ding ah kipiak a thupi dan, a lul dan, sawt a dai dan, kumtuang dai ahi dan ei mudawsak a thupi ka sa ma ma ziang a. Zia lam chu ka gen guat le hi pua, tuni zingkal ah hin Khrista kua ka hi em ti pen kha a thum veina dingin vak gen zom nalai hi tin uh hileh ka nuam a. Kum thak, kum 2022 January tha mang zo nailo i hi ziakin, Khrista kua ka hi em, Khrista bang ka hi em ti kihechian ah kumte haw i mat to ahi chun, Pathian kipâk intin, chuleh ei â ding le malsawmna hi ding ahi ti chu i hetsa hile le a vêl a vêl in hethak kit hitin, point giat tiang i la gen tau a, ni vei i gen tau a, point giat tiang i gen zo ta. A point kuana dingin tu zingkal khatna hile le i gen zom ahi ziakin, a kuana ding ka hung gen to nuam a. Hi tak ah i Bible châng simna in le gen a, i le dan lam leh gen hitin, a point kuana ding ah ka vak gen nuam chu Khrista ah chun kua ka hi em i ti ahileh, point kuana ding ah chun Pathian golua ding ah siam. Khrista ah chun nang le kei le Pathian golua ding ah siam i hiu ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Galatia bung 4-na châng 7 ah chun hitin a kizik a: Tichun suak la hi ta pua'ng in, cha la hi zaw tau hi. Cha la hileh, Pathian jâl in a golua ding la hi tai. Zia hi ei pau ah chun Pathian jâl in a golua ding la hi tai, a ti, a ti. Sapau ah chun zia tak kipat ah khan hitin a kizik a, then, a kiti, then heir of God through Christ, a ti chu. Khrista jâl ah Pathian golua ding i hina, sapau ah chun a gen chian sem ka sa ziak a chu ka vak sim thu ahi. Pathian golua ding, leisiat go bawn zia gual ah kihawl ah, Pathian golua ding hi mai chu kingaitua leu hin bang gual in a nuam ta diam? Leisiat go ziang le khawvel ah mite neizat neilo len leh i lung a awi a. Tu tiang ah Manipur gam ziang ah le a hausa pente i hi pua, a nei pente leh i hi pua, hilele lungawina tiang i nei chiat u, Khrista neite i hi ziak un zia lungawina chu i nei thei u, lungdam a um a. Zia khêl lam ah chun, zia i lungawina khêl lam ua chu kumtuang ah i go ding uh chu bang ahi dem i ti leh, Pathian go kha ei go ding, nang go ding, kei go ding ahi, tina ahi. Ahileh bang gual ah kipâk um, bang gual ah thanop um ahi ta diam maw? Zia chu ahileh Pathian â ding i theitawp sua i pan ding uh chu a kilawm mawng ahi, ahi ding mawng ahi ti hi ka ngaituana'n a um ahi. A leh Pathian golua ding i hiu leh Pathian go chu bang ahi di? Pathian go chu bang ahi di? Kumtuang hinna, zia chuleh lei leh van leh a sung ah um zosia hi ding ahi. A lul zosia, a thiangtho zosia, a pha zosia, hin theina zosia, dam theina zosia kha Pathian go hi ding ahi ti hetmil lo ding ahi. Thilphalote, gitlo theinate, nat theinate, ahiloleh nopsak lo theinate haw zosia kha Pathian go ah chun pang lo mawngmawng ding ahi. Ziak ah chun, Khawvel ei um sung un vang Pathian in ama lam i naina ding un matchâk in ziate chu a mang kha thei hi. Hilele Pathian golua ding i hina chun vangam i tun phat u leh ni lopi kipâk um chu hina tin dan a khan la i sau a. Zia i saknau ah zia mun ah i go ding uh chu a haksa lam um pua'n tin, a gentheina lam um pua'n. Natna, corona, omicron kiti haw um talo ding ahi. Van khawpi i umna ding mun hi i Bible in a la zik a, thupi ma ma zing a, that um ma ma zing ahi. Thupuan bung 21na kha sim le chun uh, châng 9 kipat a khan pha tak chan a la gen to a. Châng 27 lam tiang ah khan a la gen ahi. Tunin sana khutsebi butzote le mi hausa ahiloleh mi eng um in i gel u. Amau le a ki-ân u. Sana bilba batzote le hatzo ahiloleh neizo, kipâkpi um ahiloleh eng um, amau le a batte le a kipâk u. Zia chu khawvel gam ahi. Van gam ah i chia tak u leh ni lopi kipâk um ahi ding dan chu, i hepi i ngai ma ma chia masate ahiloleh i kitonpite bep gen lo in, i umna ding mun uh chu suang mantam a zem hi ding ahi. Eima mihingte i bil a neucha i kizemna hem ahiloleh i khutzung a neucha i kizemna bep kha hilo ding. I tuang kha le maw, sana hi ding ahi ti i Bible in a kigen ahi. Tunin Pathian go lua ding i hi, Pathian go a thupi dan ngaitua thak le hin, zia khawvel gote hin ei subuai lo deu dingin ka taksang ahi. A kotkhâkte haw a kizem ding dan, ahiloleh bang gual gual suang mantam ahi diam tite haw chu i Bible in a kizik a. Châng 18na chun kulbângte chu jasper suang ah siam ahi'n, khawpi chu sana thiang ngen ah kisa ahi, limlang thiangtho tak gual ahi, a ti chu. Sana thiangtho tak ngen ah, sana thiang ngen ah kisa in, khawpi kingakna suangphumte chu suang mantam chi chuam chuam ah kichei ahi. Suangphum pakhatna chu jasper suang, a panina chu sapphire suang, a pathumna chu agate suang, a palina chu emerald suang, a pangana chu onyx suang, a pagukna chu carnelian suang, a pasagina chu chrysolite suang ahi, a pagiatna chu beryl suang, a pakuana chu topaz suang, a 10na chu chrysoprase suang, a 11na chu jacinth suang ahi'n, a 12na chu amethyst suang ahi. Suang mantamte lak ah le a hoite, a mantam takte ngen chang a zem ahi. Zia go chu nang â ding ahi, kei â ding ahi. Khrista jal ah chun zia chu kei go ding, nang go ding ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A pasawmna dingin, a point 10na, Khrista chun kua ka hi em ti i het a, i hinkhua Khrista ding mat theina dingin gen zom hitin, a pasawmna ding ah chun Korinth khatna bung 1na châng 9na'n ei gen piak a. Korinth khatna bung 1na châng 9na chun hitin a kizik a: A chapa Jesu Khrista i Lalpau tawh kivopna ah hun kolutpa Pathian chu a muan um hi, a ti. Zia pen hile, a chapa Jesu Khrista i Lalpau tawh kivopna hun kolutpa Pathian chu a muan um hi, ti pen hi Jesu Khrista'n, Pathian in Jesu Khrista tawh kivop ding ah ei ko gual in ei pau in a kizik a, sappau khan en leu chin, Khrista jal ah Pathian tawh kivop thei i hi dan kha a la gen sese nalai ahi. Pathian tawh kipawlkhawm, Pathian tawh kivop thei Khrista jal ah chun i hi tau ahi ti a kigen ahi. I hina tak ua chun eihaw hi Pathian tawh kivop thei talo, Pathian le nai thei talo, Pathian tawh kipawlkhawm thei talo, gitlona in Pathian tawh ei khendan ta, umkhawm thei talo i hi lai u chun, Jesu Khrista jal ah chun kizomkhawm kit theite, kipawlkhawm kit theite i hi tau ahi ti ei genpiak a. Zia kipawlkhawm thei, kivop thei a ti ahi i het ding ua doi um ma ma zing chu, khawvel ah hinle, khawvel le a lian talo e. Ei u Christian Fellowship memberte sung ah hinle khenkhat in chu mu lo mai thei, neilo mai thei, khenkhat in nei mai thei. La kivop theipi, la kipawl theipi, la lungthim zosia la gen ngamna, ma, la hun chiasa le la gen ngamna, la lungthim ah la tup la ngaite le la gen ngamna, la thiltuakte haw le la gen ngamna, la doi dan, la du dan haw le la gen ngamna, la doilo dan, la dulo haw le la gen ngamna, mi la ngainat ma ma, la kipawl theipi ma ma um ahi chun, zia chu tawh la kipawl tak leh, zia chu tawh la umkhawm tak leh nuam la sa ai kha. Mihingte'n zia chu i bawl thei tak leh nuam i sau ahi. Ahinla, zia gual ah chun kipawl thei hun, kivop thei hun nei leng le, a châng châng leh bang ahe, i ngaidan kibat lona khawvel ah chun a um theina lai a, ei hetthiam lona ding uh bang a um theina lai, en leh i hetthiam lo thei hun ding chu a um theina lai khawvel ahi. Ahinla Khrista jal ah Pathian tawh i kivopna, i kipawl theina pen ah chu vang chu zia gual ah chu um talo. Kivop theina bukim, kipawlkhawmna bukim, zia chu ahi. Khenkhatte haw chun mi ka kipawl theipi hi ka ngai hi la ti ua hile, la lungthim gûk khat ua bangzat hem sêl gûk nei kawm in la kipawlpi, i kipawlpi ua kha. Zia chu, zia gual chu hilo. Pathian tawh kipawlkhawmna kiti chu sêl gûk um lo. Sêl gûk thei um lo. Aman le bangma sêl gu lo, eima'n le bangma ama sêl gûk theilo ahi. A gûk ah i thilbawl leh a mu suak a, a he suak a, i gen zosia leh a he suak, i ngaituana leh a he suak a, i chut zing lai ah i dindawm an leh a he, i ngaituana gamla tak ah pat um le um te kha le a he suak Pathian kha tawh kipawl ka hi ti kha i hetmil lo ding ahi. Khrista jal ah chun Pathian tawh kipawl zing. Pathian tawh kipawl zing ka hi, ka kipawlpi Pathian, ka best friend chu thil zosia chung ah thuneipa, thil bangkim bawl theipa ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I launa mun ah le ama sâng ah lau um zaw um lo, ama sâng ah thil hi thei zaw leh lau, thil hi thei zaw leh hat zaw um lo. I kihel a, i lawite tawh, kei Samson tawh, kei Bruce Lee tawh, ahiloleh kua kua hem a hat i sak sak kha i gen i gen a, kei Pathian tawh a hung ti ti kha hat i ze. Pathian zo di kha i gen diu kihelo ahi kha. Zia Pathian kha tawh kipawl thei, kivop thei, Khrista jal ah ama tawh kivop thei ka hi ti i het u, i lungmuan u, ama doi lam i ngaitua ding chu poimaw ma ma ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A 11na dingin, Khrista jal ah chun Pathian âng ah sêl gûk ka hi, sêl gûk i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Kolosa bung 3 châng 3na hung sim leng. Kolosa bung 3 châng 3na ah chun, la thi tau a, la hinnau chu Pathian ah chun Khrista tawh sêl gûk in a um tai. Zia hinna a ti pen hi taksa hinna a gen pua, thagau hinna, kumtuang hinna kha ahi a gen hi ti i hetmil lo ding ahi. Khrista sêl gûk khawm, Khrista tawh sêl gûk khawm i hiu ahi chun mangthai lo ding i hiu tina ahi. Hukdam ka hi ti mangthai kit ding ah lau ma ma maw, mi tampi um ai. Zia chu dik lo ahi. Khrista a kihet lo ziak uh hi ding ahi. La thi tau a, la hinnau chu Khrista tawh, Pathian âng ah Khrista tawh sêl gûk la hi ahi chun Khrista mangthai diam? Mangthai lo ding ahi. Khrista chu Pathian in a mansua diam? Mansua lo ding ahi. Ziaziakchun nang Khrista tawh Pathian âng ah sêl gûk khawm la hi chun Khrista tawh hing khawm ding, Khrista tawh um khawm ding, kumtuang ah ama tawh chêng khawm ding, mangthai kit talo him him ding i hi dan a gen chian ma ma zing ahi. kumtuang ah bit ding i hi dan a gen ahi. Zia hi i Lalpa Jesu'n le Chanchinpha Johan in a ziak bung 10na, châng 28, 29 haw kha i sim ahileh a la gen chian ahi. Jesu'n hiti a gen ahi chu, A kiang un kumtuang hinna ka pia, bangtik chan in le mangthai pua'n au. Ka khut ah kipat in kuama'n la mang thei pua'n au. 28 in a ti, 29 chun, Ka Pa, ka khut ah ei pepa chu mi zosia sâng ah hat zaw, thilhithei zaw ahi, ama khut ah kipat chun kuama'n la mang thei pua'n au, a ti chu. Piangthak chate hinkhua i bit dan, Khrista zia gual tuk ah chu bit i hiu, zia gual lawm ah chu bit i hiu ti i hetmil lo ah i lungmuan ding ahi. Zia i lungmuan kawm kawm ah chun, dan ah hun pantu'n a gen gual ah Jesu Khrista hung kit ni ding ngâkte i hi ziak un, a doilo gual ah kipat ah i kiveng bit u. Kei hinkhua bit ma ma zing, a umna ka hetchian ma ma zing, Pathian âng ah Khrista ah um ka hi tâk dan ka kihet ahi chun, thil gilote i huat ua, thil phalote i nutsiau ah, ama â ding ah bukim tak mai i kimat ding uh chu poimaw ahi. A bit i hi ta ngal u maw. I kha i hetmil lo dingin doi um ka sa. 12na dingin, 13 bep hung gen ding ka hi. A 12na dingin, siam bukim, eihaw hi Khrista chun siam bukim i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kolosa bung 2na châng 9 tawh châng 10 hung sim ing ka. Kolosa bung 2 châng 9 tawh châng 10 ah chun, ama ah chun Pathian bukimna zosia chu taksa nei in a um zing ngal a, ama ah chun la bukim tau a. Ama chu thuneina leh thilhitheina zosia luchang ahi. Ama ah chun la bukim tau a, a ti kha, Khrista ah chun la bukim tau a, a tina ahi. Taksa i um sung u hin vang bukimna ding um pua'n tin, a vât um um zing ding ahi. Bang hem khat chu a kivât um um zing ding ahi. Ahinla, taksa i um lai ziang ah le thagau lam ah chun bukim i hiu ti i kigeldaw ding ahi. Taksa lam, taksa um le le thagau lam ah chun bukim ka hi. Zia taksa pen hi dan ah hun pantu'n a gen gual a mangthai ding maw. I taksa le khawvel ah i hawl i mu i neite haw zosia leh a mangthai ding. Hilele a mangthai lo ding pen chu a bukim ahi tai. Keima hin kumtuang ah, keima ah um kumtuang ah hing ding pen hi Khrista ah chun siam bukim ahi tai. Siam bukim ka hi tai ti hi i kihetmil lo ding ahi. Zia chu i het ah, a bukim lote gual ah um lo ding, a bukim lote bawl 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 thei talo, a bukim lote um um ah um thei talo, a bukim lote nêk nêk dawn dawn ne theilo, dawn theilote i hi tau. A bukim lote gen gen, gen theilote i hi tau ti i hetmil lo ding ahi. A bukim, la taksa bukim lo le le nang ah um thagau kha bukim ta ahi ziakin, zia la taksa, la thilbawl theina, la thil hi theina, la thil gen theina, nêk theina, dawn theina zosia khan la thagau bukim pen chu bang gual ah sulopi thei a hem, bang gual ah suniam thei, suneu thei a hem ti kha kinga ahi ziakin, eima pen kha a bukim keima um ta ahi ziakin ti kihet ah Pathian doi lam i hawl ding ahi. Pathian tawh kimêlmâkna um talo, Pathian tawh kinak theina um talo, bukim ta ka hi. I hetmil lo ding ahi. Ahinla i Bible ah hin kichian tak mai in ei gen ahile le, eihaw hi, mihingte haw hi kikhuti theilo khat a um ahi chu bang hem i ti ahileh, taksa lam lunggulna chu Pathian tawh kimêlmâkna ahile ti ziang ahi vang ah, taksa lam chu kidel tei tei le nang u le hi tho. Hilele, suapite haw, del puai tiu i ti pua, a hun tiang het kha poimaw ma ma ding ahi. Rom bung 8na chun châng 5 pat châng 8 sau thim vak sim vak leng. Rom bung 8na chun hitin a kizik a, châng 5 pat châng 8 vak sim leng. Taksa dan zuite chun taksa lam thilte a lunggul sek un, himaleh thagau dan zuite chun thagau thilte ma a lunggul sek ui. Taksa lam thilte lunggulna chu thina ahi'n, thagau lam thil lunggulna chu hinna leh thamuanna ahi ngal a. Taksa lam doidan vang Pathian tawh kimêlmâkna ahi'n, Pathian dan tawh kituakna a um puai, um le a um theilo him ahi. Ziaziakchun taksa umte chun Pathian a kipâksak thei puau hi, a ti chet ahi. 13na'n le hitin a kizik a, taksa dan ah la um zing uh chun thi ngei ding la hiu; himaleh thagau ah chun taksa thilte la tha zing ua leh vang hing inlau, ei ti ahi. Zia chu hi ziak un, siam bukim ah um ta hi ziak un, taksa lam thilte chu thagau lam thil ah chun tha thei ahi ti i Bible in ei hil ahi. Tichun, siam bukim la hi lam la kihe na em? Siam bukim, thagau lam ah siam bukim la hi la kihet ahi chun, taksa lam thilte chu zia thagau lam thil siam bukim chun zo ding ahi. Zo thei ding la hi, tina ahi. Ziak ah chun siam bukim ka hi tai ti kha i kigeldaw dingin doi um ka sa ahi. A 13na ding ah chun, thil zosia piak, thil zosia piak i hiu ahi. Bible châng sim kit ing ka, Peter thot nina bung 1na châng 3na'n a kigen ahi chu. Peter thot nina bung 1na châng 3na ah chun a kizik a, Ama lopina leh phatna leh ei kopa a chanchin het ziakin Pathian thilhitheina'n hinna leh Pathian ngaisakna lam thu ah thil zosia ei pia ta ahi, thil zosia ei pia ta ahi, a ti ahi. Zia tak ah i het ding ah doi um chu a bul lam ah neucha vak kigen kha, Pathian thilhitheina hinna leh Pathian ngaisakna lam thu a ti ahi. Zia zosia poimawte zosia chu ei pe ta ahi. Zia bep chu hilo in, Pathian in Khrista ah nang a hung piak, maw, Pathian in Khrista ah nang a hung piak lo, a hung piak lo bang la het a um em? Bang la doi um nalai a? Thagau lam thil bep ei puai, taksa lam thil ziang inle Pathian in Khrista jal ah a hung piak la doi be bang um nalai em? Bang poimaw la nei nalai em? Poimaw chuam chuam um in a, hile khawvel mihingte â ding ah a poimaw ma ma khat chu sum ahi maw, paisa hi. Paisa la ti leh a hung pe pua hem? Tulai tak ah chule la sakhau ah chu sum um mai thei, bangzat hem? La sakhau ah tulai tak a umlo le in ah um mai thei. In a umlo tawp leh le bank ah, bank account ah chu bangzat hem um tei tei ding ahi maw. Pathian in a hung piak taksa thil ziang ah le i mamaw ei pia ahi. Thil zosia piak ti ah hin i het ding ah doi um ma ma chu Pathian in i doi zosia ei mawk piak ziang pua'n tin, ahinla i mamaw zosia it neilo in ei pia ahi ti kha i taksan ding ahi. Mihingte'n i mamaw lam i het lo, i hung damlo zet leh chu kihe pan bang a hem i ti leh, hui thiang, oxygen hi ahi. Hospital umte haw khu oxygen a kibul ua hileh dakkal khat ah sâng a sim bang a lut a. I damlo hial ahiloleh chu dakkal 24 sung ah i hui, oxygen i hat lut i hat pawt a poimaw i nei pen, i hin thei ding i nei pen hi a man tam lam hepha hi ki um bêk lo. Pathian in ei pia ahi. Eima'n i het phâk lo lai in le Pathian in ei pia ahi ti i hetmil lo ding ahi. Hi chun Khrista jal ah chun eihaw hi bukim tak mai a siam, bukim tak mai poimawte haw zosia Pathian in ei piakte i hiu ti i kihet ah, dan ah i Bible châng simna Khrista a thina, i gitlona ziak a thi ahi. A hinna lam thu ah chu Pathian lamkai a hing ahi gual ah nang le la hi, kei le ka hi. 11na'n a gen, zia gual ma chun nanghaw le gitlo lam thu ah chun a thisa'n kingai un, a ti. Gitlo lam thu ah a thisa'n kingai un, a ti a gen nuam chu bang hem i ti leh, a thisate chun bangma a bawl thei ta puau ti i heu a. Zia gual ah chun gitlo lamkai thu ah chun bangma bawl thei talo gual ah i kigel ding i Bible in ei doi ahi. Chuleh i Lalpau Jesu Khrista jal ah chun Pathian lam ah hing in kingai un. Jesu Khrista jal ah Pathian lamkai a hing ah i kingai u. Zia tak ah Khrista ah chun kua ka hi em ti i gen thâkte haw, point 13 lam i gente haw hi i hinkhua i mat ua i puakdaw a. Ahi chun Pathian kipâk intin, en le malsawmna tam tak mai dong ding i hiu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziakchun la taksa nopnau thu ah umna dingin, la taksau thi thei ah chun gitlona'n vaihawm ta ki hen, a ti top ahi. Zia gual chu i hi ding uh chu poimaw ma ma zing ahi. Awle, tu thum vei hial, Khrista ah chun kua ka hi em ti i zil to u. Ziate he kawm ah kum 2022 hi i mat to ding uh doi um i sa. Pathian lungdam kum ti chu midangte a hem ahiloleh khawvel thiltungte hem ah, ziak ah Pathian lungdam ding kum sâng ah chun nangma chung ah, keima chung ah Pathian a lungdam kum ti sak leu hin a um ma ma zing ahi. Zia chu i genteu haw chu Khrista ah chun kua ka hem ti i genteu khan Pathian in a têl, khatna i gen kha, Pathian in ei têl ka hi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian in ei têl i tina kha eima mimal kha hi ziang lo in Pathian a têl, kumtuang ah um ding khawvel a um sun chu kochuam ahi. Pianthakna diktak neite chu Pathian in a têl chuam, a kochuam, ti kha kumtuang ah um dingte ahi ti kha i gen a. Chuleh kumtuang a ding ah hi bukim i hiu ti kha i gen u. Pathian tawh kicham ah um, gitlona ziak ah kido, Pathian mêlma pen kha Pathian in ei kichamsak ahi dan kha i gen u. I sukkhialna zosiau ngaidam, i hikhialte zosia, sukkhialna zosia ngaidam ahi zel dan kha i gen u. Chuleh Khrista a jal ah chun tatdaw ahiloleh chawkdawte i hi tau ahi. Pathian in panmun nei ding ah poimawna nei ah ei chawkte i hiu. Zia ei chawkna chu i sêm bukim thei kha na vem? Ei chawkna ziak chu i panmun ah chun a pang kha na em ti kha, nang le la thil chawk a panna ding tak a pan theilo leh buai ahi kha, hi kha i hetmil lo ding ahi. Chuleh thiangtho leh thiamchang, Pathian âng ah chun a thiangtho, thiamchang ah pomte i hiu a. Chuleh Khrista dikna piak, Jesu Khrista dikna piak i hiu ahi chun i bukim mawngmawng ui. Thilsiam thak, thil bang hem khat hung kisiam thak pen kha hilo in, i lungthim, i ngaituana, i pau dan, i nasep dan, i thilbawl dante haw zosia a hung thak ding, thilsiam thak. Chuleh Pathian golua ding a siam, Pathian tawh kipawlkhawm, Pathian a Khrista sêlguk ah um, siam bukim ah um leh thil zosia piakte i hi tau ahi ti i gen u. Ziate haw hi i hinkhua ah i het zing u. Ziate haw chu tawh kituak ah hinkhua i mat u. Pathian lungdam kum i suaksak u. Gitlona lam ah a thi ah i kingai u. Pathian lam ah a hing ah i kingai u. Pathian doi lam i sep bukim theina ding un, a thu tawmchai gente chu Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Pauchapna hung ning ka pauchap i tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, he Pa, tuni zingkâl hun ah nangma biakkhawmna ka nei ding uh lei phalpiak a, nangma chu hina late ka sa ua, thilpiak a ten nangma ka bia ua, chuleh nangma thiangtho Khrista ah chun kua ka hiu em ti la thutak ah nangma'n lei zilsak nuam, lei hetsak nuamte haw ka hung simkhawm u. Tunin Khrista ah chun kua ka hiu em ti thumveina ka gennau un point 13 zen ka gen u. Ziate haw hi ka lunggel, ka lungthim ngaituanau ah a châng châng leh geldok ah, ka poimaw hun u geldok ah, thepna haksatna ka tuak hun u geldok ah, zia chu kithamuan ah, nangma a kipâk ah, kum 2022te haw hi keimau chung ah la lungdam kum ahi theina dingin nang in la thu ah ka mimal chiat uh ei malsawm dingin la malsawmna ka don uh ahi. Maban program ka neite haw zosia la min lopina ding tawh, kei ua ding ah malsawmna tamtak mai ka donnau tawh ahi theina dingin nang in ei matpi intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun hun mang ke, kipak e.